Со духи праведных скончавшихся. Со духи праведных скончавшихся, душу раба Твоего, Спасе, упокой, сохраняя его во блаженной жизни, яже у Тебе, Человеколюбче. В покоище Твоем, Господи, идеже вси святии Твои упокоиваются, упокой душу раба Твоего, яко един еси Человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты еси Бог, сошедый во ад и узы окованных разрешивый, сам и душу раба Твоего, Спасе, упокой, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Едина Чистая и Непорочная Дево, Бога без семени рождшая, моли спастися душ Его. Непорочный в пот. Аллилуйя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Аллилуйя. Возлюби, душе моя, возжелати судьбы твоя на всякое время. Аллилуйя. Воздрема, душа моя, от уныния утверди мя в словесех Твоих. Аллилуйя. Преклони сердце мое во свидения Твоя, а не в лихоимство. Аллилуйя. Печаль прият мя от грешных, оставляющих закон Твой. Аллилуйя. Причастник аз есмь всем боящимся Тебе и хранящим заповеди Твоя. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя. Руце Твои сотвористе мя и создасте мя, вразуми мя и научуся заповедем Твоим. Помилуй мя, Господи, занебих яко мех на стлане, оправданий Твоих не забых. Помилуй мя, Господи, Твое а спаси мя, яко оправданий Твоих не взысках. Помилуй мя, Господи. От судеб Твоих не уклонихся, яко Ты законов положил ми еси. Помилуй мя, Господи. Приклоних сердце мое сотворити оправдания Твоя во век за воздаяние. Помилуй мя, Господи. Время сотворити Господеви, разориша закон Твой. Помилуй мя, Господи. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Помилуй мя, Господи. Имя Твое, аллилуйя. Призри на мя и помилуй мя по суду любящих имя Твое, аллилуйя. Ионеше аз есам и уничижен, оправданий Твоих не забых, аллилуйя. Глас мой услыши, Господи, по милости Твоей, по судьбе Твоей живи мя, аллилуйя. Князи погнаша мя дуне, и от словес Твоих убояся сердце мое, аллилуйя. Жива будет душа моя и восхвалит Тя, и судьбы Твоя помогут мне. Заблудих, яко овча погибшая, взыщи раба Твоего. Яко заповедей Твоих не забых. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Святых лик обрете источник жизни, дверь райскую да обрящу и аз путь покаянием. Погибшая овча аз есмь, воззови мя, Спасе, и спаси мя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Древле убо от несущих создави мя, и образом Твоим божественным почти. Преступлением же заповеди пати мя возврати в землю, от нея же взят бых, на еже по подобию возведи. Древнею добротою возобразитися. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Образ есмь неизречения Твоея славы, аще и аз бы дошел прегрешений, ущедри Твое создание, Владыко, и очисти Твоим благоутробием. и возжеленное отечество подаждь ми, рая паки жителям я сотворяя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Упокой, Боже, раба Твоего, и учини его в рай, идеже лицы святых, Господи, и праведницы сияют, яко светила. Усопшаго раба Твоего дарин, преупокой презирая его вся согрешения. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, трисиятельное единаго Божества, благочесто поем вопиюще: Свят еси, Отче безначальный, собезначальный Сыне и Божественный Душе, просвети нас верою Тебе служащих и вечнаго огня исхити, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Радуйся, чистая Бога плотию рождшая во спасение всех, еже род человеческий обрете спасение, Тобою да обрящем рай, Богородице чистая, благословенная. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Со святыми упокой, Христе, душу раба Твоего, идеже неболезненны, печальны воздыхания, но жизнь бесконечная. Надгробное рыдание творяще, песнь аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Покой, Спасе наш, с праведными раба Твоего, и сего всели во двори Твоя, якоже списано: презирая яко благ прегрешения его, вольная и невольная, и вся яже ведени и не ведени, Человеколюбче. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И вся яже ведени и не ведени, Человеколюбче, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. От Девы возсиявый миру, Христе Боже, Сыне света Тою показавый, помилуй нас. Вечная вечная память. Вечная память. Вечная память. Вечная память. Вечная память. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.